Primeiru-Ministru Singapura, Lawrence Wong, sei hala'o vizita ofisiál mai Timor-Leste durante loron rua, hahú husi loron 2 to'o loron 3 fulan Jullu tinan ida-ne'e. Tuir ajenda ofisiál ne'ebé Tatoli asesu, PM Singapura sei to'o iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato iha oras tuku 4 lorokraik ho aviaun ho númeru voo ZG550. Hafoin iha loron 3 fulan Jullu, Xefe Governu sei hala'o vizita ofisiál ba Palásiu Prezidensiál hodi halo enkontru ofisiál ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, no sei simu mós kondekorasaun Orden Kolar Timor-Leste. Hafoin ne'e sei kontinua kedas hodi hala'o enkontru ofisiál ho nia omólogu Primeiru-Ministru Timor-Leste Kay Rala Xanana Gusmão iha Palásiu Governu hodi ko'alia kona-ba relasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Singapura. Tuir oráriu, vizita ofisiál PM Singapura iha Timor-Leste sei remata iha sesta lorokraik no desloka hikas ba nasaun orijen Singapura.